buatc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc, duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Cuotv Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng gaax, liuz naaiv zipv deix mienh muoz laaih. Laengz zingh oc, ga'kaav oc. Za'yie oc, za'yie a'hneiv zipv fin-saeng orqc, bieqc taux naaiv dienx taaih daaih maaih yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng orqc, zanc fin fin-saeng maaih ga'kaav aengx maaih yie oc, laaih nzuonx daaih buangh biaa dauh juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yiem ih muonz orqc, yiem ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se 5 hlaax 12, 2023. O, ga'kaav yiem ih muonz mbuo yiem naaiv norm hlaax mbuo oix bieqc siang nyei hoc dauh liuz mbuo juangc jienv mangc jienv Ging-Sou mingh, gengh maaih ziex norm hoc dauh gengh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv haic ga'kaav. Ih muonz nyei hoc dauh mbuo zanc-zanc gorngv, zanc-zanc gorngv, mv baac yietv gorngv naaic, haaix gorngv naaic yie haiz duqv lorz fangx, mv maaih fangx lorz nyei. Gorngv taux Tin-Hungh naaic mv maaih fangx aqv. Gorngv taux Tin-Hungh naaic gengh mv maaih fangx, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih porv mengh taux Tin-Hungh benx haaix dauh fai hnangv haaix nor fai nyei aqv. Hnangv haaix nor ziangh hnangv nor, mbuo gengh haih lorz mv duqv waac, lorz mv duqv fangx, lorz mv duqv haaix nyungc daaih beiv haih cuotv fangx daaih bun mienh duqv buatc duqv hiuv lorqc nyei. Yaac fih hnangv nyei oc mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo mienh zungv orqc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic orqc, juangc jienv biaa orqc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou hnangv nor, ih muonz daaih duqv nzoih nyei. Da'yietv ndaangc mbuo oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac jiu tong buangh mienh muoz hnangv nor, mbuo bun mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, mbuo bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo juangc jienv zoux se orqc, zatv fungx oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic. Lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv naaiv deix camv, naaiv deix ziangh hoc dongh mbuo njaaux nyei nor, oix bun fungx bun mbuo muoz-doic cien-ceqv fai mbuo nyei doic dongh mv sienx wuov deix, yaac fih hnangv nyei oix bun ninh mbuo duqv bieqc daaih taux caux jienv hoqc deix naaiv deix hoc dauh. Lengc jeiv nyei hnangv ih muonz mbuo hoqc nyei hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo gorngv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh se haaix dauh? Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hanc maux dauh Tin-Hungh fai yiem ndaangc maanc muotc dauh Tin-Hungh nor? Naaiv longc jienv haic nyei hnangv naaiv nor, mv gunv sienx nyei mbuo horpc zuqc hoqc hiuv yaac mv gaengh sienx wuov deix yaac oix zuqc hoqc hiuv oc. Zengc hnyouv hnangv laai gorngv nor oc, hnangv naaiv nor mbuo tengx jienv tengx nduov chia sẻ fai tengx jienv taan bun taux dieh dauh mbuo mienh muoz. Lengc jeiv nyei oix bun mbuo taan mingh taux dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix lorqc, mv gaengh duqv sienx Ziouv wuov deix. Taan mingh taux mbuo maiv haih njaaux doic, tov mbuo kungx binc taan bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc. Yie laaic yie hnamv daaih haaix dauh hiuv duqv dauh Tin-Hungh nor, maiv haaix dauh mv sienx dauh Tin-Hungh nyei. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx dauh Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Gengh korv-fiqv haic. Hnangv naaiv nor mienh muoz bangc norm qangx oc, bangc norm qangx tov taan fai chia sẻ bun taux mbuo nyei mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Ziouv deix, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se haaix dauh oc. Hnangv nor, mienh muoz mbuo zatv deix dien mba'ndoqv oc, zatv deix mba'ndoqv, zatv deix mba'nziu daaih jiu tong deix doic oc. Lauh haic mv duqv heuc mbuo zatv mba'ndoqv. Mba'ndoqv nyei, se zatv duqv nyei oc, mba'ndoqv nyei oc, mba'nziu oc, biangh. Mv baac mba'ndoqv nqoi nor mbuo daaih mv gaengh mv nongc lueic mv nongc aqv oc. Mba'ndoqv nqoi nor, hnangv naaiv nor, ok, nor mbuo zatv oc, zatv deix mba'ndoqv, zatv deix oc, mba'ndoqv nyei daaih jiu tong buangh fin-saeng mbuo oc, fungx deix mangc gaax deix mba'nziu, fungx deix daaih Taiv deic, fungx deix mingh Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, fungx deix mingh Meiv Guoqv fai oc, hnangv naaiv nor. Liuz aeqv, jiu tong deix doic. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo bun qangx oc, fin-saeng mbuo gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Mangc gaax oc, yiem wuov jorm namx fai yiem longx nyanc kuv bueix njormh nyei fai oc, yiem yietc dauh yiem yietc bung oc. Yiem fuqv fin-saeng. A'hneiv buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx da'nqaang daaih buangh doic oc. Maaih gong camv nyungc nyei mv baac yietc zungv se aengx duqv ndongc wuov aengx da'nqaang daaih buangh doic. Gorngv taux longx se mienh gox mienh aqv, se laengz zingh Tin-Hungh nyei en nziex jienv hnoi jiex hnoi. Maaih qangx yaac ndongc wuov ziec mbuoqc mun, maaih qangx yaac ndongc wuov buoz-zaux mun, mv baac laengz zingh Tin-Hungh se yiem hnyouv se maaih qaqv nyei. A'hneiv oc, ndongc wuov mienh muoz mbuo daaih buangh doic nzunc se mbuo oix zorc deix mbuo hoqc hiuv nyei jauv, nzunc hnoi mbuo oix hoqc benx tong daapc nyei mingh yiem jiez gorn, jiez gorn mingh hnangv naaic. Oix tov orn hnyouv mienh muoz ndongc wuov zimh jienv, zimh jienv hoqc oc, nduov nzunc nzunc nor mbuo duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv tong daapc nyei mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yiem fuqv fin-saeng. Mv gaengh gox lorqc, hmien sin gox, hnyangx-jeiv gox maaih hnyouv lunx nyei oc. Laengz zingh. Ga'naaiv fin-saeng aac, jiu tong deix mienh muoz oc. O, laengz zingh Tin-Hungh oc, liuz aengx duqv buangh yiem naaiv. O, mbuo hnangv wuov, ndongc wuov Wuonh Ceng fin-saeng mv gaengh zuqc gorngv taux gox nyei jauv oc, corc lunx nyei. Zanc Fim fin-saeng yaac mv gaengh zuqc gorngv, mv baac yie mbuo Zanc Fei fin-saeng yaac mv gaengh zuqc gorngv, mv baac yie mbuo i dauh nor mv oix gorngv, mv baac yie mbuo daaih yangh jienv naaic aqv. Liuz aqv, ndongc wuov, zinh ndaangc jangx taux ndongc wuov mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie mangc jangx zuqc mangc nyei die buatc nyei maa mbuo gox gau. Mv baac ih zanc yie jangx taux wuov zanc mbuo duqv 30 hnyangx hnangv. Ih zanc naaiv zuqc jiex ndaangc lauh mv baac haiz mv gaengh oix gox. Mv baac mbuo daaih mv haih simv ndutv orqc, mbuo daaih mingh nyei liuz. Mv baac maaih diuc se laengz zingh Tin-Hungh hnangv Baulo gorngv mbuo nyei sin aqv, jiex jienv mingh, waaic jienv mingh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei bung gunv zoux gunv siang jienv mingh. Hnangv mbuo maiv lamh hnamv dorngc daaih naaiv orqc, liuz gengh hneiv haic orqc, laengz zingh. Daaih mienh muoz oc, buangh nyei naaiv orqc. Aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, kuv liemh fin-saeng. Laengz zingh naaiv deix i dauh mbuo nyei fin-saeng orqc, mbuo nyei mienh nyei fin-saeng dongh caux mbuo yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih lauh ndaauv yaac benx mbuo nyei nyungc zeiv dongh mbuo horpc zuqc zuotc fai zuotc nyungc orqc. Naaiv deix i dauh fin-saeng orqc, yaac fu fin-saeng caux kuv liemh fin-saeng. Hnangv nor, Zanc Fin fin-saeng aac, juix deix hnamv yiem Việt Nam daaih oc. Liuz mangc gaax cuotv liuz juix hnamv aengx juix norm baav jai fai dungz jieqv fai jieqv daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv aengx duqv lengc jeiv ih muonz aengx buangh mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih za'gengh a'hneiv haic, duqv buangh mienh muoz-doic mbuo dauh dauh ziex bung ziex louc nyei jiu-baang doic fai caux mv sienx nyei mienh muoz yaac a'hneiv nyei zipv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv nor mbuo hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux jai se maaih nyei, dungz jieqv se maaih nyei, mv baac mbuo mv haiz, hnamv haiz qiex hnangv. Mbuo maaih qongx nqaeqv jienv mbuo oc, hnamv haiz qiex. Nor se wuov, liouh jienv deix oc, liouh jienv deix, zuov dih hnoi hlo daaih nor yie mbuo mingh caux jienv nyanc, mingh taux hnamv duqv haiz nziaaux yaac nyanc duqv, seix duqv cuotv mueiz wuov nyungc njiec gau. Ga'kaeqv gorngv liuz jai, gorngv liuz jai nor buatc ga'kaeqv daaih cei haic niaa. Laaih nduov mbuo janx-zei, mbuo mingh janx-zei naaic duqv nyanc jai, naaic mbuo jai naaic gauh kuv mbuo mv bung nyei jai. Mbuo mv bung nyei jai naaic gengh haiz pletv zaamv nyei fai mv zeiz pletv zaamv lorqc. Ninh mbuo uix daaih naaic mbuo maaiz janx nyei nyanc naaic ninh mbuo uix ndie daaih nyei, uix ninh mbuo mbenc naaic daaih jaeng hnangv ninh mbuo ziex mbong zaangc nyei, mbuo ganh yungz daaih nyei kuv lorqc laaih. Jangx yie gengh jangx haic. Duqv mingh taux ziex ga'bangh saengv fai ziex bung naaic, duqv nyanc jai, ninh mbuo zorqv daic jai mbuo nyanc gaax kuv haic. Mv baac meih gorngv yie cei naaic, yie buatc meih zungv gauh cei yie nyei lorqc. Yie nyei, yie oc deix nyei mv baac lorqc. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guv Lienh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng oc, duqv gorngv deix waac jiu tong caux mbuo, bun mbuo duqv orn hnyouv doic zanc-zanc oc. Leiz-baaix hmz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, buangh biauv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yiem naaiv. Ga'kaeqv mbuo longc deix dienv ziangh hoc oc, buangh deix mienh muoz oc. Mangc gaax oc, naaiv dauh wuov yiem ชมพูนุช orqc, ทักทาย daaih ndaangc oc, zorqv yie oc nor orqc. Laengz zingh orqc, ชมพูนุช daaih ih muonz ninh daaih nziouv nyei orqc. Liuz caux ziex dauh mienh muoz yiem naaiv orqc, ga'kaeqv. Zeiz nyei, yie buatc dorh liuz lorqc yiem naaiv orqc, ndau wuov, cingx yie buatc Mauv Fuqv Sic Baac Puotv yiem naaiv caux ndau wuov Feix Fin orqc, Sai Sin yiem Baan Mv Naa wuov yiem naaiv. Laengz zingh. Aengx caux daaih Mi Mi Deix orqc, Mi Mi Deix, daaih Mi Mi ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Ninh gorngv zorqv yie lungh ndorm orqc, mingh bun taux ndau wuov mbuo yietc zungv fin-saeng yiem naaiv. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, Mi Mi aac, laengz zingh meih. O, ga'kaeqv aac, jangx wuov nzamc taux o, jangx taux niaa, muangx zong fin-saeng orqc, gauh dorh gauh bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh orqc. Bieqc daaih ga'deix tengx jienv share oc, muangx zong fin-saeng aac. Muangx zong fin-saeng naaiv ninh gengh ziangh horngh haic, tengx jienv ndau wuov chia sẻ henv nyei. Tengx mbuo chia sẻ bun dieh dauh weic zuqc ninh benx yietc dauh zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, ninh hiuv duqv haaix norm zorngx maaih haaix nyungc kuv fienx ninh bungx bun dieh dauh nyei. Naaiv fih hnangv nyei oc. Laengz zingh orqc, naaiv ziex dauh nyei mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv dauh Muic Maanv ninh gorngv orqc, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc nor. Ziex dauh yaac duqv jiu tong daaih. Dauh Mingh Mingh Deix ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Good morning nor orqc, bun yietc zungv fin-saeng, aengx laengz zingh fin-saeng yietc zungv nor. Naaiv dauh Mingh Mingh Deix hnamv daaih yiem Meiv Guoqv mv bei orqc, buatc fiev deix Meiv Guoqv nyei nzaangc daaih ga'kaeqv. Daaih liuz lorqc ninh gorngv zorqv yie dauh dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv laengz zingh oc. Daaih liuz lorqc. Aengx caux dauh Muic Maanv, Muic Maanv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Se laengz zingh meih oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Sux Meix oc, Sux Meix bun duqv mbu'ziex daaih. Aengx caux dauh Wangc Daanh Buv, Wangc Daanh Buv ninh beiv lorqc. Zuqc bun wuov Zanc Fin fin-saeng doqc hnangv, dangh mv zeiz mbuo haih doqc mv zuotc. Caux jienv dauh Dorh Yienh oc, Dorh Yienh Hendrik mv baac gengh oc, haaix zanc yaac bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh haic camv oc, Dorh Yienh aac, Dorh Yienh Hendrik ninh gorngv a'hneiv duqv buangh doic, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng camv Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo dauh dauh oc. Nor laengz zingh camv oc. Caux jienv naaiv dauh Ndau Jai เจริญบิดานนท์ oc, yiem Lauv Simv oc, yaac fih hnangv yie duqv bieqc daaih aengx caux jienv naaiv dauh oc, ninh gorngv Zorqv Yieqv fin-saeng mbuo oc, ziex dauh oc, laengz zingh, laengz zingh gau Tin-Hungh oc. Nor duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Nor mbuo nongc deix ziangh hoc buangh deix mienh muoz hnangv naaiv ndaangc oc. Mienh muoz a'hneiv haic oc, zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic yiem ih muonz oc. Leiz-baaix mbuo juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng, juangc jienv hoqc Ging-Sou. A'hneiv zipv mbuo mv gunv yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, fai yiem Canada, yiem norm-norm dorngx dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem ih muonz fai nqa'haav meih mbuo aengx da'nqaang daaih mangc nzunc fai. Laengz zingh meih mbuo oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dongh mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih juangc jienv. Hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo haaix dauh gorngv taux mbuo oix hoqc hiuv yietc norm haaix dauh gorngv taux naaiv dauh Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo ih muonz nyei haaix dauh hnangv haaix nor oc, juangc jienv hoqc hiuv naaiv dauh Tin-Hungh liuz. Ndaangc mbuo oix hoqc hiuv mbuo tov ih muonz Janx-Fin fin-saeng oc. Ih muonz Janx-Fin fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz, ih muonz nyei se Guei Leiz fin-saeng dorh mbuo juangc jienv jiez gorn hoqc Ging-Sou oc. Hnangv nor tov Janx-Fin fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc. Nor mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yie mbuo nyei ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv lengc jeiv bun yie mbuo duqv maaih norm kuv qangx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih bun yie mbuo juangc jienv buangh doic jiu tong, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv caux Zanc-Fei fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng ciev bieiv dorh yie mbuo duqv bieqc yiem naaiv Zoom, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv nor hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac dorh jienv ih muonz dongh Guei Liemh saeng-die taan Ziouv nyei waac, gorngv taux jiez gorn dongh Ziouv Tin-Hungh dongh haaix dauh, bun yie mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux dongh norm gorn-ndoqv gengh longc jienv haic bun taux yie mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac dorh jienv yietc zungv dongh mienh muoz-doic yiem ziex guoqv ziex louc, bun yie mbuo dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei zimh jienv Iu-Mienh dienx taaih yaac muangx jienv mingh mangc jienv mingh nyei mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo longc noic juangc jienv hoqc yaac muangx taux baac dongh yie mbuo dongh weiv mbuo juangc jienv taan Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo juix ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv nyei en dorh zieqc taux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx-Fin fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daux gaux. Liuz mienh muoz aac, se gorngv mbuo yaac mv duqv zipv daux gaux nyei haaix dauh mangc gaax gorngv taux mbuo lengc jeiv nyei muangx jienv mingh liuz, jiu tong jienv mingh mangc gaax oc, maaih deix hnyouv daux gaux mborqv an jienv loh, dangv setv mueiz yie mbuo oix daux gaux weic meih mbuo oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc, dorh mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv norm haaix dauh oc, Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh camv oc. Gorngv ziouc nduov wuov Cong Bun Nutv Muoc oc, ninh yie jangx taux daaih yiem 2007 wuov mv bei duqv buangh ninh, ninh yiem Laauv deic liuz, Laauv haic mv duqv buangh aqv. Liuz bun hnoi yiem Taiv deic nyei wuic buangh zungv zieqv mv duqv. Liuz aqv, yie gorngv waac dangh ninh daaih gorngv naaic gaax zieqv mv duqv fai naaic, o, maaih mangc jangx zuqc zieqv duqv daaih liuz, a'hneiv gauh lorqc duqv buangh liuz yaac a'hneiv gauh duqv zanc-zanc bieqc naaiv duqv buatc mbuox lauh mv baac mv hiuv duqv buangh liuz gengh a'hneiv haic. O, mbuo laengz zingh Tin-Hungh lorqc mbuo jangx taux Tin-Hungh nor, mbuo haaix zanc yaac hnamv taux, gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Mv baac yietv gorngv cuotv dongh wuov lungh ndiev nyei mienh nyei zienh nor, maaih ziex dauh ziex dauh zienh nyei, ninh mbuo nyei yietc dauh nyei ganh nyungc mbuox heuc. Liuz nor maaih camv nyei, ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh. Mbuo ganh sienx Yesu nyei mienh mv baac maaih deix yaac hiuv mi'aqv, maaih deix se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei, mv hiuv duqv dongh haaix dauh. A'jang jangx taux nduov, fin-saeng mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic mv maaih fangx bun mbuo mangc gorngv ninh fangx zeiv hnangv haaix nor, hlo faix fai hlang aiv fai hnangv haaix nor, mbuo mv maaih fangx buatc jiex, mv maaih haaix dauh buatc jiex. Ziouv Yesu nyei fangx, mienh waac daaih mv baac mbuo yaac hnamv daaih gorngv naaic maiv zeiz Ziouv Yesu nyei fangx, za'gengh mv zeiz hnangv nor. Mienh yaac cai daaih waac daaih hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh yiem jienv nyei, mbuo nyei Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Ninh hnoi-hnoi caux mbuo yiem jienv nyei, da'faanh mbuo nqoi hnyouv zipv ninh, ninh yiem jienv nyei orqc. Liuz aqv, mbuo Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haaix nor gorngv, mbuo yaac daaih gorngv nduov mv haih nzengc, gorngv ndongc haaix yaac mv haih gorngv mengh ndongc haaix. Mv baac mbuo seix gorngv mangc gaax mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh gauh longx deix nor, se mbuo gauh a'hneiv, gauh camv jiex. Yie gorngv taux Tin-Hungh dongh haaix dauh nor, mbuo mv maaih dorngx gorngv camv ndongc haaix. Za'gengh naaiv maaih dorngx gorngv camv nyei lorqc, mv baac za'gengh oix gorngv nangv nyei gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh nor, mbuo aqc lorqc mv duqv gorngv. Hungh heic nyei yietc joux naaiv daaih gorngv, o, mbuo nyei Tin-Hungh se dongh wuov zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Yie gorngv taux zeix maanc muotc nor, mbuo oix maaih Ging-Sou dengv mbuo nyei, weic zuqc wuov yiem I^saa^yaa 45 zaang 12 yiemc wuov gorngv, Yie se zeix baamh gen yaac zeix mienh daaih yiem baamh gen. Yie ganh nyei buoz corng lungh yaac hatc yiem lungh nyei zuangx hleix. Naaiv za'gengh peix fuc nyei lorqc. I^saa^yaa se mbuo hiuv duqv ninh yiem ndaangc ndau wuov Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, 700 lengh hnyangx, 700 hnyangx nyei dorngx, mv baac ninh, Tin-Hungh bun ninh fiev daaih diqv dien nangv nyei gorngv taux mbuo Tin-Hungh dongh wuov zeix maanc muotc wuov dauh. Mbuo loc jangx taux gorngv corng ga'naaiv nor, ndau wuov mbuo jangx taux mbuo hui ga'naaiv, mbuo baeng fai mbuo corng fai mbuo baeng njorngh fai mbuo nyei suangx haaix nyungc mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei. Mv baac gorngv corng lungh naaic mbuo aqc duqv mv bieqc hnyouv weic zuqc ba'laqc hlo jiex ndaangc mbuo maiv hiuv duqv, mbuo zieqv mv duqv, mbuo mangc mv buatc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh ganh nyei buoz, ninh bun ninh nyei waac yangh I^saa^yaa daaih gorngv mbuox mbuo ninh corng lungh, yaac yiem gu'nguaaic nyei zuangx hleix. Se gorngv mbuo gorngv taux hleix nor, za'gengh peix fuc haic hleix naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei yiem naaiv lungh ndiev hlo haic aqv, mv baac mba'hnoi aengx gauh hlo jiex. Aengx ei janx zaah daaih naaic, ninh mbuo gorngv hleix aengx gauh hlo jiex mba'hnoi. Mbuo za'gengh, mbuo nyei nqorngv-famv mbuo za'gengh mv haih hnamv mv tongx, mbuo mv bieqc hnyouv hnamv taux gorngv taux naaic, gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hlo, Tin-Hungh ndongc naaic maaih qaqv zoux deix peix fuc haic nyei jauv oc. Nziex mbuo yaac maaih deix oix naaic gaax, wuov nyungc Tin-Hungh ndongc haaix gox, Tin-Hungh duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh se maiv maaih hnyangx-jeiv, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei, Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei. Ninh maiv haih gox, maiv haih daic. Ninh mv zuqc cuotv seix hnangv mbuo wuov nor, maaih die maaih maa cuotv seix daaih. Gorngv mbuo maaih cuotv seix nyei jauv naaic, mbuo yaac haih zuqc guei seix aqv orqc. Liuz mv baac Tin-Hungh naaic ninh maiv gaengh maaih nyungc-nyungc ninh yiem jienv nyei, ninh yaac yietc liuz yiem. Hnangv naaiv mbuo se daaih gorngv taux Tin-Hungh naaic maiv maaih hnyangx-jeiv. Maiv gunv mbu'ziex cin mbu'ziex waanc hnyangx, mbu'ziex ziux hnyangx yaac baac, ninh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh ninh mv gox, ninh nyei qaqv maiv tuix, ninh maiv haaix nyungc baengc daaih nyauv ninh, ninh yietc liuz yiem. Naaiv mbuo za'gengh peix fuc haic Tin-Hungh. Tin-Hungh hlo fai faix? Tin-Hungh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc nyei fai? Mbuo hiuv duqv daaih yietc zungv za'gengh zeiz gauh maaih nyei. Tin-Hungh, mbuo maiv haih gorngv Tin-Hungh faix weic zuqc mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh ndongc haaix hlo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Tin-Hungh za'gengh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc. Yiem Ye^le^mi 32 zaang 17 yiemc mbuo yaac gorngv, Ziouv Tin-Hungh se dongh meih sung meih nyei buoz cuotv, longc meih nyei domh qaqv zeix lungh, zeix lungh ndau, weic maiv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc. Bun Tin-Hungh nor, bun mbuo naaic gorngv taux lungh ndau nor, mbuo hnamv mengh baeqc mi'aqv, ba'laqc hlo cuotv mingh. Mbuo mingh haaix ndau yaac buatc ndau, mingh haaix ndau yaac buatc. Maiv gunv mbuo faaux mbong faaux lomc mingh haaix ndau yaac buatc ndau buatc nie. Mbuo mv hiuv duqv aqv, ninh ndongc haaix hlo, mbuo mv mengh baeqc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nor, ninh gorngv, naaiv deix jauv naaic benx faix-fiuv nyei sic bun Tin-Hungh. Maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv haih aqc jiex, haih aqc jiex ndaangc bun Tin-Hungh. Eix leiz se nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux duqv nyei, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei henv, mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix nyei maaih lingc orqc. Tin-Hungh maaih qaqv, maaih lingc zoux nyungc-nyungc. Naaiv yaac yiem mbuo doqc jiex daaih nyei wuov Ye^le^mi 32 zaang 17 yiemc caux Lugaa 1 zaang 37 yiemc yaac gorngv taux, dengv taux gorngv Tin-Hungh naaic zoux duqv nyungc-nyungc nyei, Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex nyungc-nyungc nyei orqc. Tin-Hungh maaih qaqv dingc ziangh jienv caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz. Naaiv yaac kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih duqv hnangv. Mbuo baamh mienh naaiv, mienh zoux zaqc fai ni, mienh zoux zuiz fai ni, mienh nimc ga'naaiv fai daix mienh ni, hungh jaa haih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei laangh gox haih longc mbuo nyei baamh mienh liepc daaih nyei leiz dingc ninh nyei zuiz duqv nyei. Mv baac haaix dauh yietv daic mingh nor, maiv gunv ninh zuiz ndongc haaix hlo yaac baac, mbuo maiv haaix dauh muoz duqv zuqc ninh aqv. Mbuo maiv haaix dauh maaih qaqv, maiv haaix dauh maaih lingc haih mingh nyau duqv zuqc ninh, ndoh duqv zuqc ninh, haih dingc ninh nyei zuiz aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh maaih qaqv nyei, Tin-Hungh maaih lingc nyei. Ziangh jienv nyei mienh, Tin-Hungh yaac haih dingc zuiz. Daic mingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac haih dingc duqv zuiz. Naaiv mbuo za'gengh puix fuqv haic mbuo nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv, Tin-Hungh se dongh, Tin-Hungh dongh korv-lienh mienh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung 116 zaang 5 yiemc caux mbuo nyei Siang-Ngaengc Waac naaiv, mbuo zanc-zanc buih wuov, Yo^han 3 zaang 16 yiemc, E^fe^so 2 zaang 4 yiemc yaac dengv taux naaiv gorngv ndau wuov Tin-Hungh korv-lienh mienh wuov dauh. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, hnyouv suonc nyei Tin-Hungh. Matv^taai 7 zaang 28 yiemc yaac gorngv taux naaiv. Hnangv naaiv mbuo buatc Tin-Hungh maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei dongh wuov, Tin-Hungh se dongh naaiv nyungc mienh orqc. Tin-Hungh se dongh ziepc zuoqv nyei, maiv bungx ndortv ninh nyei waac nyei mienh. Mbuo baamh mienh aeqv, maiv gunv haaix dauh ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei ziepc zuoqv hnyouv, mv baac mbuo zanc-zanc haih bungx ndortv mbuo nyei waac. Nyungc zeiv se hnangv, mbuo laengz jienv njang hnoi mingh wuov norm dorngx zoux wuov deix gong, mv baac se gorngv ih muonz mbuo butv baengc mingh nor, mbuo za'naaic mingh mv duqv mi'aqv, mbuo nyei waac ndortv mi'aqv. Maaih deix mienh yaac gamh nziex daaih laengz liuz waac, mv baac gamh nziex daaih gorngv-baeqc yaac maaih. Maaih deix se ndau wuov laaix camv nyungc jauv haih piatv yaac maaih nyei. Naaiv Singx Nzung 100 zaang 5 yiemc wuov gorngv taux naaiv, gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv ninh maiv bungx ndortv ninh nyei waac wuov orqc. Naaiv se za'gengh puix fuqv haic. Maiv baeqc baeqc, maiv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc dongh yietc dauh ninh maiv haih gorngv-baeqc jiex. Nyungc-nyungc ninh haih zoux duqv nyei, mv baac dongh waaic nyei jauv Tin-Hungh maiv haih zoux, gorngv-baeqc nyei jauv Tin-Hungh maiv haih zoux mv duqv. Naaiv se dongh mbuo puix fuqv haic. Bun mbuo baamh mienh nor, zoux longx nyei jauv mbuo aqc, se gorngv mbuo gorngv-baeqc fai mbuo zoux waaic nyei jauv naaiv hungh hec gau mv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh aeqv, zoux wuov bung waaic nyei jauv, maiv benx nyei jauv, orqv nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv Tin-Hungh maiv haih zoux mv duqv. Naaiv mbuo puix fuqv mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh dongh wuov dunh yunh nyei Tin-Hungh dongh naaiv aqv. Guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo baamh mienh nor, fih hnangv nyei. Se gorngv mienh mingh zoux zaqc nor, hungh jaa haih tengx zorqv mingh wuonx loh. Mv gunv hnyangx baav fai, i buo hnoi fai, juqv hlaax fai liuz, benx ninh nyei zuiz sung. Maaih deix ninh oix zuqc ndortv nyaanh, maaih deix ninh oix zuqc zoux gong jaauv, mv baac ninh nyei zuiz sung mi'aqv. Mv baac ndau wuov, yiem Tin-Hungh wuov bung nor, se gorngv ninh maiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, ninh nyei zuiz maiv sung. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih guangc mbuo ziangh jienv nyei mienh nyei zuiz yaac haih guangc dongh wuov da'faanh nyiemc ninh nyei, bun ninh nyei mienh nor daic mingh, ninh haih guangc duqv zuiz nyei. Naaiv puix fuqv haic nyei Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh yaac maaih qaqv njoux mienh, yaac bun mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yaac dongh nduqc dauh wuov Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc zoux hnangv. Mbuo baamh mienh naaiv maaih deix ziangh hoc se ndau wuov mbuo buatc mienh ndortv wuom, doix zuqc wuom mv nangc mv ndo wuov, doix zuqc ninh mv haih ziouc wuom naaic, mbuo haih ziouc wuom wuov deix, mbuo haih mingh njoux duqv ninh, haih zorqv ninh cuotv daaih. Mv baac jiex liuz naaic, maaih deix baav yaac mienh butv baengc daaih, dongh wuov maaih ndie haih zorc duqv zuqc nyei baengc nor, mbuo haih mingh lorz ndie bun ninh haih zorc duqv ninh nyei baengc nyei. Mbuo haih njoux duqv ninh yangh nyungc jauv. Mv baac jiex liuz maaih ziex nyungc nyei mbuo mv haih zoux mv duqv. Baamh mienh maaih deix ziex nzunc mangc jienv dongh mbuo hnamv haic nyei mienh, mbuo korv-lienh haic nyei mienh, ninh butv jienv baengc yiem ndau, bueix jienv ndau, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic lorz nzengc mi'aqv. Mbuo lorz haaix nyungc ndie ndongc haaix jaaix yaac baac bun ninh nyanc yaac mv longx. Mbuo zuov mangc jienv ninh yietc hnoi jiex yietc hnoi daic aqv. Naaiv dongh mbuo baamh mienh mbuo mv maaih qaqv tengx nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh ninh haih zoux duqv nzengc, ninh haih njoux duqv mienh, ninh yaac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh wuov mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh ninh haih zoux duqv nyei. Mbuo yaac buatc gorngv Tin-Hungh maaih lingc dingc wuov ziangh jienv nyei mienh naaiv caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz. Wuov naaiv yiem Matv^taai 10 zaang 28 yiemc gorngv taux naaiv. Liuz yie jangx taux gorngv ndau wuov mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo dorh duqv norm nyungc zeiv daaih beiv taux Tin-Hungh ndongc haaix nyei peix fuc, Tin-Hungh nyei ndongc haaix nyei maaih qaqv nyei, maaih lingc nyei, dongh haih bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Mv baac yie hnamv taux gorngv mbuo baamh mienh aeqv, mbuo haih ceix duqv biauv longx biauv nzueic gau. Mbuo mangc, mbuo njiec mungv mangc buatc Janx nduov gomv duqv biauv hlang hlang gau, mbuo mangc, mbuo yiem ga'ndiev souv jienv mangc nor, mbuo yaac zimh mv taux gu'nguaaic. Maaih baeqv baav lengh nzangh nyei yaac maaih, maaih ziepc lengh nyic ziepc lengh nzangh nyei yaac maaih. Mbuo zungv mangc yiem biauv taux biauv fatv nyei mangc nor, mbuo zungv aqc mangc mv dorngx mi'aqv. Mv baac jiex liuz naaic nor, mbuo jangx taux Tin-Hungh aengx gauh maaih qaqv, Tin-Hungh gauh peix fuc jiex naaic. Yie jangx taux zinh ndaangc faix wuov haiz mienh gorngv taux wuov yiem naaiv nyic guoqv deic-bung, ninh mbuo haih jaax jouh jiex ndaaih, jaax jouh jiex wuov koiv-nzou lo haaix naaic gorngv, aav, naaic mbuo zungv mv maaih ndiangx ndongc naaic ndaauv naaic hnangv haaix nor haih jaax duqv. Mbuo nyei ndaaih ndongc naaic jangv naaic, nduov maiv yietc diuh ndiangx gauh ndaauv jiex ndaaih naaic hnangv haaix nor haih jaax duqv jouh jiex. Zungv peix fuc gau aqv. Mv baac zuqc duqv ih zanc nor mbuo nyei lungh ndiev nor, mbuo norm-norm guoqv mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo haih jaax duqv jouh ndaauv gau jiex koiv-nzou, jiex domh ndoqv lo haaix, mbuo ziouc mangc liuz, mbuo ziouc peix fuc baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei lingc nyei. Mv baac mv deix baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei za'eix se yietc zungv Tin-Hungh bun ziangx ninh mbuo. Yie jangx taux mbuo nyei mba'hnoi, yie jangx mbuo gorngv taux mbuo nyei lungh ndau naaiv, mbuo yiem mingh taux ndau yaac baac mbuo buatc ndau. Yiem naaiv bung, yiem yie mbuo naaiv bung bieqc cie mingh yietc hnoi lengh, funx daaih mv maaih yietc hnoi lorqc, nduov ziex ziepc lengh norm ziangh hoc, njiec taux Taiv deic fai mingh taux Jaav-Zei Guoqv fai njiec ndau mingh, daaih buatc dongh wuov deix ndau, daaih buatc mbuo nyei nie. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, naaiv dongh norm ndau naaic gengh hlo gau mv fungc aqv, peix fuc gau. Mv hiuv duqv gorngv mbuo funx daaih ndongc haaix hlo mv baac za'gengh hlo gau. Mv baac yie jangx taux yie zaah mangc ninh gorngv, mbuo nyei ndau naaic oix zuqc maaih 1300 norm ndau cingx daaih dapv duqv buangv mba'hnoi. Naaiv za'gengh peix fuc gau mv fungc aqv. Mangc gaax mbuo nyei ndau naaic yietc norm maaih ndongc naaic faix naaic, ih zanc maaih ndau wuov 8000 ziux mienh mi'aqv. Bieqc naaiv 2023 mangc wuov Google naaic ninh hnangv gorngv. Naaiv za'gengh peix fuc gau. Se gorngv mbuo nyei naaiv lungh ndiev nyei ndau-beih naaic yiem mbuoqc naaiv nyei 8000 ziux mi'aqv wuov nyungc, corc maiv buangv, corc maaih dorngx jangv nyei. Maiv gunv dongh wuov mungv nyei dorngx mienh camv gau, haaix ndau yaac mingh gapv zunv yiem wuov, mv baac yiem mbong yiem lomc corc maaih dorngx jangv gau, zungv maiv mienh yiem. baac zungv ndongc naaiv nyei lungh mbuo yiem norm ndau ndongc naaiv nyei jangv, ndongc naaiv nyei hlo, yiem duqv mienh ndongc naaic camv aqv. Mv baac corc mbuo funx daaih corc faix nyei, oix zuqc maaih yietc ziux 300 norm ndau, mbuo naaiv lungh ndiev ndau naaiv cingx daaih dapv buangv yietc norm mba'hnoi. Zoux haaix nyungc gorngv taux naaiv? Weic zuqc se gorngv mbuo beiv mbuo nyei mv deix jauv nor, mbuo za'gengh haiz gauh peix fuc Tin-Hungh. Jangx taux Tin-Hungh za'gengh peix fuc haic, mv maaih haaix nyungc aqv haih beiv duqv taux Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc. Mv maaih haaix nyungc aqv beiv duqv taux Tin-Hungh ndongc naaic hlo, haih zoux duqv nyungc-nyungc hnangv nor. Mbuo hungh hec beiv nyei nor, mbuo jangx taux ndau wuov, mbuo zorqv mbuo nyei yietc norm ga'domx junh wuov nyungc orqc. Zorqv yietc norm ga'domx junh wuov nyungc nziex, zorqv norm ndau wuov lai-jaaix nyim faix nyei wuov nyungc daaih, beiv taux naaic hnangv nor. Mbuo mangc gaax haih oix zuqc zorqv mbu'ziex norm naaic lai-jaaix nyim faix jiex wuov deix cingx daaih haih dapv buangv naaic yietc norm ga'domx. Mbuo dorh mbuo nyei ndau-beih naaic beiv taux yietc norm guaax nyim, beiv taux yietc norm faix nyei naaic deix lai-jaaix nyim nor, mbuo cingx daaih gauh bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh naaic qaqv ndongc haaix hlo, Tin-Hungh ndongc haaix nyei maaih banh zeic, Tin-Hungh ndongc haaix nyei peix fuc, gorngv mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc aqv dongh naaiv aqv. Oc, hnangv nor se ndau wuov, yie gorngv nyei se daaih gorngv mbuoqc naaiv hnangv lorqc. Liuz aengx bun wuov deix fin-saeng yietc dauh tengx borqv deix borqv deix taan gorngv taux buatc dongh wuov yie gorngv taux nyei dorngx liuz, bun mbuo jaa jiez gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix nyei peix fuc, ndongc haaix nyei mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv taux lengc jeiv nyei yiem ih muonz naaiv norm hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh. Nzunc baav nor hnamv daaih mbuo oix duqv lorz waac daaih porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv, fai bun mbuo haih hiuv duqv nzengc. Mv baac dongh mbuo haih hiuv duqv deix se yiem Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh ganh mbuox, Tin-Hungh ganh jiu tong daaih bun mbuo haih hiuv duqv deix yietc nyeic gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Hnangv haaix jangx mbuo hiuv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh dongh maiv gaengh maaih yietc nyungc haaix nyungc orqc, maiv gaengh maaih yietc nyungc haaix nyungc, mv gaengh maaih lungh, mv gaengh maaih ndau, mv gaengh maaih mba'hnoi, mv gaengh maaih mienv, mv gaengh maaih baamh mienh. Mv dauh Tin-Hungh zungv yiem ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor, mv dauh Tin-Hungh zungv yiem ndaangc. Liuz naaiv dauh Tin-Hungh se dongh mv zeiz mienh zeix daaih orqc. Naaiv dauh Tin-Hungh ninh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh yiem ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor, naaiv se dongh naaiv dauh Tin-Hungh aqv orqc. Liuz aqv, hitv deix mbuo maaih maanc aengx mangc jienv, aengx juangc jienv mangc gaax orqc. Wuov, yaac fuqv fin-saeng orqc, zanc fin-saeng gaux jienv, kemv fuqv fin-saeng orqc, mangc gaax aengx maaih deix haaix nyungc aengx jaa juangc jienv hnamv caux jienv mienh muoz mbuo orqc. Ih muonz mbuo bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv muangx naaiv norm hoc dauh, mbuo zuqc bieqc hnyouv liuz mbuo dongh mbuo sienx nyei dauh Tin-Hungh se dongh naaiv aqv orqc. Maaih qaqv maaih hanc maaih nyei dauh Tin-Hungh. Liuz hitv deix mbuo maaih maanc aengx hoqc jienv mingh, mbuo buatc jienv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh hnangv haaix nor nyei Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, mangc gaax fuqv fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa bieqc daaih weic naaiv norm hoc dauh orqc. Maaih guon jienv qiex nyei oc, fin-saeng guon qiex. Laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng oc, bun mbuo duqv hiuv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh yiem Ging-Sou mbuox mbuo wuov, Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Liuz Tin-Hungh se hlo jiex yietc zungv yiem ndaangc maanc muotc. Liuz wuov Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc. Hnangv naaic gengh a'hneiv haic bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo sienx dauh Tin-Hungh se benx dongh wuov zaangc Diex nyei Ziouv, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc yaac hnamv mbuo. Liuz yie aengx oix tov doqc yiemc Ging-Sou yiem Yo^han da'yietv zaang gorngv taux Tin-Hungh se zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Zoux ziangh maengc gorn-nyuonh, da'feix zaang, da'yietv zaang da'feix yiemc. Zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, nyungc-nyungc maaih maengc nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Liemh mbuo nyei maengc caux jienv oc, mbuo yietc zungv baamh mienh nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv se ndau wuov Tin-Hungh zeix daaih oc. Tin-Hungh ndau wuov zeix cuotv maanc muotc. Se gorngv mienh muoz oix hiuv Tin-Hungh hnangv nor zeix maanc muotc nor, mbuo yaac mangc wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang gorngv taux Tin-Hungh ninh zeix maanc muotc, ninh longc juqv hnoi zeix maanc muotc liuz, ninh ndau wuov nqa'haav jiex ninh zeix mbuo baamh mienh. Hnangv naaic mbuo gengh maaih Ziouv Tin-Hungh dongh benx ziangh maengc nyei gorn, yaac zeix mbuo cuotv daaih. Mbuo yietc zungv nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Wuov dauh Ziouv Tin-Hungh naaiv, ninh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Naaiv ninh yaac zeix mbuo daaih, ninh yaac hnamv mbuo. Mv gunv mbuo baamh mienh ndau wuov mv muangx ninh nyei waac, ninh aengx bun ninh ndoqc Dorn daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun ninh ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih dauh Tin-Hungh dongh hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo, haaix hnoi caux mbuo dongh yiem ziux goux mbuo, mbuo duqv hiuv duqv dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh nor, gengh mbuo nyei maengc yiem jienv ninh buoz-zaangc orn naaiv gengh longx haic, mbuo haih gengh wuonv bungx duqv hnyouv. Yaac tov gorngv deix dien mba'naaiv ndaangc oc, bun ganh dauh saeng duqv gorngv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv dorh jienv mbuo aengx jaa deix bun mbuo aengx hnamv taux deix. Hnangv lengc jeiv nyei, hnangv lengc jeiv nyei maaih wuov yietc doqc Ging-Sou gorngv taux mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh zoux Alpha yaac zoux Omega wuov dauh oc. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh hnangv nor, dongh zoux jiez gorn wuov dauh Tin-Hungh yaac zoux setv mueiz wuov dauh Tin-Hungh. Mv gaengh maaih yietc nyungc haaix nyungc yiem ndaangc, mv baac naaiv dauh Tin-Hungh zungv yiem ndaangc jiex mi'aqv. Liuz hnangv nor hitv deix mbuo aengx manc-manc juangc jienv, manc-manc juangc jienv mangc jienv mingh gorngv, hnangv nor nor, mv nzunc naaiv dauh Tin-Hungh yiem ndaangc jiex liuz aeqv, aengx maaih haaix nyungc cuotv daaih, hnangv nor mbuo oix zuqc zimh jienv mingh, yietc kang borqv jiex yietc kang, yietc kang borqv jiex yietc kang nor, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix diuc mbuo cingx daaih oix zuqc sienx naaiv dauh Tin-Hungh, weic haaix diuc naaiv dauh Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex, weic haaix diuc mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh liuz mbuo mv gamh nziex mienv Saadaan, weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh ninh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex, ninh yiem ndaangc jiex wuov dauh Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx mangc gaax Zanc Fin fin-saeng aac, aengx mangc gaax maaih deix haaix nyungc jaa taux orqc mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh aac, muonz duqv guv liemh saeng dieh taan Ging-Sou gorngv taux mbuo naaiv nor hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh wuov muonz ceng fin-saeng aengx bun yie maaih qangx diqv dien, mv baac yie ganh hnamv taux mv baac yaac corngh taux dongh yie sienx gorngv ih jaax hnoi dongh mbuo mv gaengh hiuv, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, ninh mbuo yaac haih maaih waac naaic taux gorngv, aav, deix mienh sienx dauh Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh Tin-Hungh saah? Maaih deix ninh mbuo daaih gorngv, maaih deix ninh mbuo yaac gorngv, maaih deix mienh daaih gorngv ninh mbuo sienx dauh Tin-Hungh nziex, mv daaih dongh yie mbuo mv dauh Bienh Hungh. Maaih deix yaac ninh mbuo yaac gorngv dongh yie mbuo gorngv heuc Bienh Gouv Hungh wuov dauh Tin-Hungh. Maaih deix hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo yaac haih maaih waac naaic hnangv naaic nor nyei. Yie yaac sienx gorngv ih jaax hnoi dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh, baac maaih deix ninh mbuo yaac haih corc fim taux naaic nyei. Aav, za'gengh maaih Tin-Hungh nyei saah? Maaih deix hiuv duqv gorngv maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac corc haih maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc hnamv taux naaic nyei. Baac yie oix doqc i yiemc Ging-Sou yiem wuov Singx Nzung 24 zaang, da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv taux ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Lungh ndiev caux lungh ndiev nyei maanc mienh yaac ninh nyei. Ninh ceix baamh gen jiex daaih yiem koiv gu'nguaaic, se liepc jienv yiem wuom gu'nguaaic. Naaiv mbuo mangc taux norm dorngx hnamv daaih mbuo mv haih maaih dorngx jaiv sin aqv. Weic zuqc mbuo zingh duqv buatc gorngv ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Liuz naaiv maaih gorngv, maaih joux gorngv, ninh gorngv yiem lungh ndiev caux lungh ndiev nyei maanc mienh yaac ninh nyei. Mbuo buangh dongh maaih i joux naaiv. Ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maac muotc. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv ndau-beih caux yiem ndau-beih yaac Ziouv zeix daaih benx Ziouv nyei. Ninh yiem ndau-beih cuotv daaih nyei maac muotc. Hnangv naaic mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac haaix jangx ndaangc jiez gorn dongh wuov mbuo coqv jiez gorn cuotv dienx taaih, haaix zanc bei fin-saeng gorngv, mv haih maaih fangx oc, mv haih maaih fangx bungx cuotv zoux nyungc zeiv taux Tin-Hungh jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv maaih, mbuo mv zingh mangc mv buatc. Tin-Hungh ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, ziangh ndongc haaix nzueic hnangv haaix nor, ninh mbuo mv maaih dauh mangc mv zingh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Mv baac naaic mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh se mbuo nyei mv zingh mangc duqv buatc dongh Ziouv zeix daaih nyei maanc muotc. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh dauh Tin-Hungh aqv. Mbuo buatc yiem Hipv^lu yiem 11 zaang da'1 yiemc da'2 yiemc ninh yaac gorngv mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei se yiem mangc mv buatc wuov dauh zeix daaih. Hnangv naaic mbuo yaac dongh naaic mi'aqv. Mbuo yaac aengx daaux nqaang daaih hnamv taux dongh wuov, ninh gorngv taux lungh ndiev. Mv norm lungh ndiev mbuo hiuv duqv gorngv norm lungh ndiev yaac Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh zeix daaih hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv maaih norm lungh ndiev. Liuz mv baac aengx lungh ndiev maanc mienh yaac ninh nyei. Mv baac mbuo daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux gorngv, o, mbuo ih hnoi mbuo ziangh jienv mv norm sin-sei, mbuo duqv norm fangx zeiv daaih se weic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix mbuo daaih, ninh mbuo cingx daaih duqv benx dauh mienh weic zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, mbuo benx Tin-Hungh nyei. Mbuo yaac hnamv taux gorngv mbuo nyei mba'yietc, yietc norm m'nqorngv njiec mbuo nyei mba'biei mba'ziex diuh mbuo zungv hiuv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo yietc diuh, mbuo yietc norm m'nqorngv nyei mba'biei yietc diuh baeqc fai jieqv, mv baac mv daaih Tin-Hungh nyei, mv zeiz mbuo nyei. Naaic mbuo gengh haiz, mbuo horngh haic, mbuo peix fuc haic, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv naaic mbuo buatc mv taux mv deix maanc muotc nor, mbuo ziouc haih hiuv duqv maaih Tin-Hungh aqv. Mienh muoz aac, mbuo mv haih zuqc aengx nyeiv naaiv fai nyeiv wuov, daaih maaih Tin-Hungh nyei saah fai mv maaih saah, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh henv nyei fai mv henv saah, mbuo mv zuqc nyeiv aqv. Dongh hnangv jangx dongh wuov jiez gorn, saeng dieh duqv njaaux mingh ndaangc wuov gorngv taux mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih nyei maanc muotc, zeix yiem gu'nguaaic lungh, maaih wuov mba'hnoi, maaih hlaax, maaih hleix. Liuz mbuo buatc peix fuc, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei buoz-dauh laaix mbuo peix fuc, mbuo mv maaih waac haih gorngv duqv taux dongh wuov Tin-Hungh nyei zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo horngh haic. Yie se tov jaa diqv dien naaiv hnangv oc. Mv jaa camv. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov zanc fim fin-saeng aengx duqv jaa deix bun mbuo duqv hnamv taux, mbuo daaih oix zuqc aengx da'nqaang mingh mangc taux Ging-Sou lorqc, oix zuqc zorqv Ging-Sou daaih dengv, weic zuqc se gorngv mbuo mv zorqv Ging-Sou daaih dengv nor, mbuo mv haih hiuv taux naaiv dauh Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc zorqv Ging-Sou liuz. Mv baac hitv deix mbuo aengx manc-manc mingh taux, aengx zaah mangc gaax gorngv, hnangv nor naaiv buonv Ging-Sou mbuo aengx borqv jienv mingh ganh kangx nor, mbuo aengx haih hoqc jienv hnangv nor Ging-Sou se yiem haaix daaih oc. Hnangv nor mbuo aengx manc-manc hoqc jienv liuz, Ging-Sou se yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mbuo ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nor, mbuo cingx daaih oix zuqc aengx da'nqaang daaih nongc deix Ging-Sou cingx daaih haih nuqv duqv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh. Wuov zanc fim fin-saeng gorngv, ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei se benx Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix daaih. Mv zeiz ndau-beih ndau hnangv oc. A'jang guv liemh fin-saeng ziux cuotv mba'hnoi yaac Tin-Hungh nyei oc. Mba'hnoi yaac Tin-Hungh zeix daaih. Hleix hlaax maanc muotc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo mangc duqv buatc, mangc wuov ngorngx mangc guaix lungh buatc hleix, lungh muonz zanc oc, buatc hleix nziaaux nziaaux nziaauv nyei oc, buatc hlaax. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax gorngv ndongc haaix mbuoqc horngh, ndongc haaix mbuoqc horngh dongh ih zanc mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh fai dongh ih zanc ih muonz mbuo gorngv taux naaiv dauh Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Gauh kaeqv nor, naaiv dauh Tin-Hungh. Laah gengh haiz gorngv taux Tin-Hungh nor, haiz aqc deix lorqc. Baac se mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nor, gengh benx aqc nyei. Se mv baac maaih nduqc nduqc buonv Ging-Sou mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Hnangv gorngv nor, naaiv yiem Ging-Sou mbuo buatc gorngv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh zoux haaix nyungc, mbuo hiuv duqv haaix dauh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc, dongh jiex daaih ninh zoux haaix nyungc, ih zanc ninh se zoux jienv haaix nyungc, Ninh aengx taux wuov ndaangc ninh aengx zoux haaix nyungc nyei. Gorngv taux Tin-Hungh zoux haaix nyungc nor mbuo hiuv duqv. Hnangv gorngv yie hiuv duqv aav laai nor, hiuv duqv gorngv, o, Lai Jiem naaic haaix dauh. Naaic hiuv duqv, o, Lai Jiem naaic ninh zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc, duqv ninh oix zoux haaix nyungc oc. Aav laai nor hiuv duqv ninh ganh oix mingh zunh kuv fienx, oix mingh ndau wuov douc Tin-Hungh nyei waac fai zunh kuv fienx bun dieh dauh doix mienh sienx, doix mienh jiex nyei leiz haic. Daaih hiuv duqv meih, o, meih oix bun jauv. Mbuo fiem-fingx aqv, hnangv gorngv fiem-fingx, Tin-Hungh nyei fiem-fingx ni hnangv nor. Hnangv jangx Guv Lienh fin-saeng ninh gorngv zuqc yiem Ging-Sou yie buatc Tin-Hungh gorngv daaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Nzunc baav mbuo buatc Tin-Hungh naaic fiem-fingx longx gorx hnamv gorx mbuo, mv baac Tin-Hungh haih gorngv ndau wuov haih dingc zuiz nyei oc. Tin-Hungh nqa'haav loi haih dingc zuiz nyei se gorngv ninh haih zoux nyungc, zoux ziex nyungc, yaac ninh haih guangc zuiz. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor haih lorz waac gorngv duqv taux ndau wuov Tin-Hungh duqv nzoih. Ninh hnangv daaih mbuo mienh nyei waac fai mbuo mienh nyei cong-mengh naaic mv maaih. Yiem naaiv norm baamh gen nyei waac, naaiv norm baamh gen nyei ndau wuov hnamv cuotv nyei jauv naaic mv maaih haih gorngv duqv cuotv Tin-Hungh. Gorngv taux Tin-Hungh nor, mbuo yiem hoc dauh za'gengh haih aqc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc nduqc buonv Ging-Sou mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh se yiem Ging-Sou hnangv. Dongh ndau wuov Guv Lienh fin-saeng gorngv taux mbuo maaih 1300 norm, 1300 norm naaiv lungh ndiev oc, yiem norm ndau mbuo nyei ndau wuov ndau-ndiev naaiv, se daaih dapv buangv mba'hnoi, za'gengh buatc Tin-Hungh zeix cuotv naaic, zeix cuotv naaic Tin-Hungh za'gengh gauh hlo naaic nyei, za'gengh hlo haic nyei. Mv baac nzunc baav mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mienh muoz mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie gorngv nor nyungc zeiv laah, yie gorngv nor nyungc zeiv ndau wuov, yie mba'hnoi yie mingh, yie mingh ndau wuov Janx nyei horqc dorngh, ndau wuov heuc, ndau wuov fin-saeng ndau wuov heuc mbuo mingh gorngv deix Tin-Hungh se haaix dauh, Tin-Hungh se haaix nor naaic, mangc mv buatc. Ninh gorngv Tin-Hungh maaih mv maaih mv hiuv, Janx naaiv mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh lorqc. Naaic yie buatc dauh fu'jueiv nor, duqv 4 hnyangx bei oc, duqv 4 hnyangx fu'jueiv bei, yie heuc dauh fu'jueiv daaih, daaih caux yie souv jienv waac gorngv waac. Yie naaic gaax dauh fu'jueiv naaic, mbuo buatc jiex naaiv lungh ndiev nyei fai buatc jiex norm โลก ndau wuov mbuo norm lungh ndiev naaiv. Ninh gorngv ninh mv buatc jiex naaiv lungh ndiev. Naaiv lungh ndiev naaic ninh buatc, ninh buatc yiem wuov TV fai yiem wuov fangx nangh wuov TV wuov hnangv, yaac buatc yiem wuov sou hnangv. Ninh buatc yiem wuov sou hnangv, ninh buatc yiem wuov TV hnangv. Zien-zien naaiv lungh ndiev naaic ninh mv buatc jiex, ninh gorngv ninh mv buatc jiex. Naaiv nzunc baav mienh mbuo mv baac hnangv nor laah. Mbuo souv jienv naaiv norm baamh gen, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv naaiv norm baamh gen, weic zuqc mbuo mangc mv buatc. Weic zuqc mbuo souv jienv mbuo mv hiuv nor mbuo mangc mv buatc, mbuo mv buatc yiem wuov fangx. Yie gorngv mbuo Janx gorngv, nzunc baav mbuo hnangv naaiv nor, mbuo yiem nitv fatv Tin-Hungh gorx, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh caux mbuo yiem fatv nyei. Hnangv Guv Lienh fin-saeng zorqv ziex yiemc sienx Ging-Sou daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh zoux haaix nyungc nor mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh mbuo mangc maiv buatc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mangc Tin-Hungh zoux haaix nyungc, yiem Ging-Sou maaih zoux haaix nyungc camv gorx, yaac Tin-Hungh nyei fiem-fingx hnangv haaix nor yiem Ging-Sou mbuox jienv camv gorx. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh nyei hatc maaz hingh jiex mienv, hingh jiex ziex nyungc. Naaiv se Tin-Hungh nyei, dongh daaih Tin-Hungh. Laaix yie gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv deix gorngv camv nor duqv maiv longx lorqc. Hnangv nor laengz zingh oc, hnangv mienh muoz mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih oc, yiem gorn duqv hnamv taux oc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv jangx gorngv yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, dongh mbuo oix zuqc mbaih jienv mingh mbuo cingx daaih haih hnamv duqv mengh deix oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ndaangc dongh yie aengx jaa deix naaiv nor, yie bun diqv dien waac naaic ndaangc oc, bun diqv dien waac naaic wuov fin-saeng mbuo mbenc jienv deix liuz dangh mbuo nzuonx daaih caux jienv corng. Hnangv maaih deix, maaih i kang dongh oix bun mbuo orn hnyouv taux da'yietv, dongh sienx naaiv dauh Tin-Hungh naaiv deix mienh oc, bun ninh mbuo gengh oix zuqc haaix nyungc bungx dingc hnyouv za'gengh zieqv duqv taux naaiv dauh Tin-Hungh nyei aqv. Maaih deix gorngv, o, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv za'gengh zieqv duqv taux naaiv dauh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, naaiv se da'yietv kang dongh mbuo gorngv deix waac mbuox orn hnyouv dongh sienx nyei, sienx naaiv dauh Tin-Hungh nyei naaiv deix mienh, haih bun ninh mbuo za'gengh bungx dingc hnyouv. Liuz aengx da'nyeic kang mbuo hnamv taux deix, taux naaiv lungh ndiev mienh, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, naaiv dauh Tin-Hungh wuov oc, oix zuqc bun ninh mbuo daaih sienx kaux naaiv dauh Tin-Hungh, weic zuqc yiem jangx mbuo duqv jiez gorn mbuo hoqc hiuv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh ninh yiem ndaangc jiex, ninh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex oc, ninh zeix maanc muotc, maanc muotc benx ninh nyei. Mbuo baamh mienh naaiv ninh yaac zeix daaih. Mv baac daaux nzuonx dongh mbuo baamh mienh zeix, ninh zeix daaih orqc, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo baamh mienh horpc zuqc mingh zaangc, mingh sienx, mingh lorz naaiv dauh Tin-Hungh dongh zeix mbuo wuov dauh. Mv baac mbuo mv lorz, mbuo mv zaangc naaiv dauh Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex mv taaih naaiv dauh Tin-Hungh, mv baac mbuo mingh taaih dongh ndau Tin-Hungh zeix daaih nyei orqc. Tin-Hungh zeix daaih nyei yiem naaiv baamh gen orqc, mingh baaix yiem naaiv baamh gen. Maaih deix mingh baaix saeng-kuv, maaih deix mingh baaix ndiangx, maaih deix mingh baaix mba'hnoi, maaih deix mingh baaix wuov baaix naaiv. Mv baac horpc zuqc dongh ninh mbuo baaix nyei naaic se Ziouv Tin-Hungh orqc. Mv baac ninh mbuo maiv mingh baaix naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, oix zuqc mbuox ninh mbuo orqc, kuinx ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc lorz naaiv dauh Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Zeix da'yietv orqc, naaiv dauh Tin-Hungh se yiem ndaangc jiex wuov dauh Tin-Hungh orqc, dongh mv gaengh maaih yietc nyungc naaiv dauh Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz da'nyeic a'jang mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Tin-Hungh orqc. Maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Tin-Hungh, hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh borngz duqv hingh naaiv dauh Tin-Hungh aqv. Gorngv aqv, maiv maaih haaix dauh borngz duqv hingh naaiv dauh Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor, mbuo horpc zuqc sienx haaix dauh Tin-Hungh? Mbuo horpc zuqc gan haaix dauh? Mbuo horpc zuqc gan naaiv dauh Tin-Hungh mv baac maaih mienh camv nyei, maaih mienh camv nyei naaiv baamh gen lungh ndiev gorngv, sienx haaix nyungc yietc longx nyei lorqc orqc, sienx haaix nyungc yietc longx nyei orqc. Mv baac mv duqv orqc hnangv naaic nor, weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh zeix mbuo daaih, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Tin-Hungh. Liuz aengx hnangv nor, njang gu'nyuoz fin-saeng mbuo gorngv orqc, naaiv dauh Tin-Hungh aengx oix nzuonx daaih dingc zuiz orqc, dingc zuiz. Hnangv nor hitv deix mbuo aengx manc-manc borqv jienv mingh nor, mbuo cingx daaih aengx hiuv duqv deix gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh nzuonx daaih dingc zuiz. Se hitv deix mbuo jiu tong nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh, mbuo hoqc jienv mingh nor, mbuo baamh mienh ndortv jiex zuiz, liuz Tin-Hungh oix daaih dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic nor, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh oix nzuonx daaih dingc mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv liuz aengx yietc nyungc longc jienv haic, naaiv dauh Tin-Hungh naaic benx tin-dorngh nyei wuov dauh Ziouv aqv, benx tin-dorngh nyei Ziouv. Haaix dauh sienx kaux naaiv dauh Tin-Hungh nor, haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz fai duqv benx ninh. Gorngv mbuo mv sienx ninh nor, mbuo mv haih duqv ninh hinc nyei hnamv bun mbuo fai haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz fai duqv benx ninh nyei fu'jueiv fai. Naaiv se benx longc jienv haic. Hnangv nor mbuo cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv dauh Tin-Hungh, mbuo oix zuqc sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Laanh cingx daaih mbuo gorngv taux ndongc wuov Tin-Hungh ga'hlen jiex mienv. Zien-zien mienv naaic beiv duqv Tin-Hungh yietc deix nyei aqv. Mv nungc zorqv mienv nyei qaqv daaih beiv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mienv naaic se benx yietc dauh fin-mienh dongh ninh zinh ndaangc ninh yiem wuov caux Tin-Hungh yiem ninh nqa'haav ninh caux Tin-Hungh maiv horpc, ninh biaux njiec naaiv norm baamh gen, benx yietc norm mienv faix nyei. Gorngv beiv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh ga'hlen mienv naaic beiv duqv yietc dangh, beiv duqv yietc dangh. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ndongc wuov maaih hatc maaz. Mv daan zeix lungh zeix ndau zeix mba'hnoi hnangv, zeix maanc muotc nyei nyungc mbuo mangc duqv buatc nyei mangc mv buatc nyei zungv Tin-Hungh zeix. Saamv maiv ziangx, saamv maiv ziangx. Yiem wuov Ging-Sou se gorngv maaih, mbuo za'gengh mangc muonc nor mbuo buatc Tin-Hungh naaic zoux ziex nyungc ziex nyungc naaic za'gengh hnangv jangx gu'liemh fin-saeng gorngv ziex nyungc naaic maiv maaih haaix dauh zoux, maiv maaih haaix dauh zoux duqv. Maiv maaih yiem naaiv mienh yiem naaiv baamh gen haaix dauh zoux duqv Tin-Hungh zoux nyei jauv. Maiv, mv baac mbuo mienh naaic korv-lienh zinh ndaangc mbuo hnangv gorngv taux mbuo ziex mienh muoz lorqc, gorngv taux mbuo ganh mv baac fih hnangv. Ging-Sou gorngv zinh ndaangc mbuo mv baac mbuo mangc mv hiuv duqv Tin-Hungh, liuz naaic mbuo hiuv duqv mienv, mbuo laaic dongh mienv naaic henv haic. Mienv naaic gengh henv haic, zoux beiv fuc nyei sic. Zien-zien naaic Tin-Hungh gauh henv mienv ziex dangh, ziex dangh laanh. Hnangv naaic nor, yiem naaiv, hnangv nor aengx juix deix naaiv ziangh hoc nzuonx orqc bun wuov fin-saeng mbuo orqc, ga'lienh fin-saeng aac, caux jienv orqc, hnangv jangx gorngv nor aengx maaih deix hnyouv jaa fai aengx maaih deix hnyouv orn hnyouv taux mbuo sienx nyei orqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gunv bungx dingc hnyouv orqc, sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh caux jienv dongh ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh wuov deix, haih bun ninh mbuo gunv koi hnyouv sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh fai daaih lorz naaiv dauh Tin-Hungh orqc. O, yie hnamv taux se gorngv mbuo gorngv daaih ih muonz naaiv gorngv Tin-Hungh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mv baac mbuo gorngv camv nyungc nyei, maaih deix mbuo aqc duqv jangx. Mv baac bun laengz jeiv nyei bun taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, jangx hungh hec nyei biei nyungc aqv duqv aqv. Jangx taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh se dongh hnamv mbuo wuov dauh. Meih ganh gorngv, yie ganh gorngv, naaiv se gorngv Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Liuz Tin-Hungh yaac dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc ndau wuov dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc njoux mbuo wuov dauh Tin-Hungh duqv aqv. Liuz caux fai mbuo mingh wuov lomc mingh haaix ndau fai, faaux mbong njiec ndoqv fai, mbuo mingh gemh buonv orv lorz nyanc lorz hopv fai, mbuo jangx jienv nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh zeix daaih gaux aqv orqc. Mbuo fai mbuo buatc nyei ga'naaiv gorngv naaic, fai mv zeiz cuotv liuz baamh mienh zoux daaih nyei biauv, baamh mienh zoux daaih nyei cie wuov deix, mbuo gorngv, o, naaiv benx Tin-Hungh nyei ga'naaiv, Tin-Hungh zeix daaih duqv aqv. Jangx jienv oc, gorx-kaeqv aac, jangx jienv. Jangx jienv. Mbuo mienh muoz fih hnangv nyei oc, sienx nyei mv sienx nyei mbuo oix zuqc bieqc hnyouv oc taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv yie fuqv fin-saeng aac, aengx maaih deix nyungc caux jienv dengv oc, orn hnyouv taux mbuo sienx nyei fai maiv sienx nyei mienh fai aengx maaih nyungc aengx jaa deix oc. Nduov gorngv yie jangx taux wuov Baulo mingh taux E^ten Zingh oc. Baulo mingh taux E^ten Zingh nduov, buatc wuov E^ten se benx yietc norm wuov Lomaa Zingh nyei domh zingh, wuov norm ziangh hoc dongh Lomaa gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, se ninh mbuo zoux ziec-dorngh daaih ziec ziex nyungc zienh, yietc nyungc zienh maaih yietc nyungc fangx, yietc nyungc zienh maaih yietc nyungc fangx. Mv baac ninh mbuo corc haiz mv gaux. Ninh mbuo gorngv maaih nyungc, maaih dauh dongh ndau wuov yie mbuo corc mv gaengh hiuv. Ninh mbuo zoux norm dinc yiem jienv naaic mv maaih m'dauh nyei fangx. Baulo bangc wuov porv mengh bun ninh mbuo gorngv, dongh meih mbuo mv gaengh hiuv wuov dauh wuov, dongh wuov dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv aqv, zeix mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv aqv. Ndau wuov ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Liuz aeqv, ndau wuov Baulo aengx duqv porv mengh bun ninh mbuo gorngv, mv dauh Tin-Hungh naaiv mv yiem mbuo baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Mv qiemx zuqc mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc dinc bun ninh yiem. Liuz aeqv, mv qiemx zuqc mbuo baamh mienh zoux haaix norm dorngx bun ninh yiem. Ninh yaac mv yiem ndau wuov norqc fai mbuo baamh mienh nyei maaih buoz-dauh maaih cong-mengh zoux nyei fangx. Ninh yaac mv yiem naaic. Ninh gengh cing-nzengc liuz aeqv, cing-nzengc jiex nyei Tin-Hungh, liuz aeqv, zeix cuotv maanc muotc nyei Tin-Hungh. Ninh ndau wuov nduqc dauh hnangv, dongh wuov ninh bun mbuo maaih maengc ziangh. Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv ninh zeix maanc muotc daaih, Tin-Hungh ndau wuov dingc gapv-jaaix, dingc ziangx ziangh hoc bun mbuo baamh mienh, bun mbuo dauh dauh baamh mienh. Hnangv naaic, dongh dauh Tin-Hungh naaiv benx wuov ziangh hoc nyei Ziouv, benx ndau wuov gapv-jaaix nyei Ziouv, dongh mbuo benx mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv. Hnangv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh dongh mbuo benx ziangh maengc nyei Ziouv, dongh wuov mangc maiv buatc wuov dauh, weic zuqc yietc zungv mangc buatc nyei naaic se ndau wuov mbuo baamh mienh mangc duqv buatc nyei se benx ndau wuov jaav nyei, benx dangh baav nyei, benx maiv zien nyei, benx dangh baav nyei, benx maiv zien nyei. Mv baac dongh yietc liuz wuov dauh aqv, dongh wuov mangc mv buatc wuov dauh, dongh cing-nzengc jiex dongh mangc mv buatc wuov dauh. Liuz aeqv, naaiv aqv benx nduqc dauh hnangv oc. Se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Maaih deix gorngv yietc weic Tin-Hungh hnangv, yietc zeiz nyei. Ndau wuov ninh ziangh daaih yietc liuz yiem gorn taux setv mueiz. Hnangv naaic mbuo maaih dongh wuov zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc dauh gauh longc jienv jiex dongh wuov mbuo ganh zoux daaih. mbuo ganh nyei buoz zoux daaih zaangc wuov. Maaih deix lorqc gorngv, ndau wuov mbuo baamh mienh nyei buoz zoux daaih, mbuo ganh mingh baaix mingh zaangc naaic haih tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv ndau wuov, dongh gengh haih zoux tengx duqv mbuo naaic, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh se dongh Tin-Hungh, dauh Tin-Hungh naaiv oc. Maaih deix gorngv, ov, ninh mbuo hiuv waac, hiuv camv nyungc waac mienh, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh joux waac se ndau wuov maaih camv dauh haic. Mbuo zuqc heuc Zaangc Diex. Wuov dauh nduqc dauh hnangv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix yietc zungv lungh ndau lungh ndiev wuov dauh aqv, mbuo heuc Zaangc Diex. Oix hnangv naaiv yaac zeiz orqc, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx maaih yietc dauh hnangv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, mbuo yiem ndaangc naaiv baamh gen liuz, zeix cuotv mbuo baamh mienh daaih, bun mbuo maaih maengc daaih wuov dauh, dongh ih zanc mbuo gorngv taux se dongh dauh nyungc. Ninh se ndau wuov mv yiem mbuo baamh mienh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv fai dinc fai, ninh benx ndau wuov zeix mbuo daaih. Mbuo hiuv duqv ninh liuz, mbuo zaangc ninh liuz, mbuo ninh zoux Ziouv liuz, ninh nyei hatc maaz nyei lingc, dongh hingh jiex yietc zungv zeix lungh zeix ndau nyei lingc wuov, yiem ninh, ninh haih ziux goux mbuo. Mbuo nyei maengc yiem jienv ninh mbuo zaangc orn, mbuo bun mbuo nyei maengc ninh goux, ninh gengh haih goux mbuo. Mbuo gengh ndau wuov duqv ndau wuov bungx nqoi nyei, bungx laangc nyei yiem ninh buoz-ndiev nyungc. Mbuo gengh duqv bungx laangc nyei yiem ninh buoz-ndiev, gorngv mbuo nyei maengc maaih Ziouv mi'aqv. Yie ganh duqv hiuv duqv Tin-Hungh daaih, bun yie maaih wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, gorngv nyei maengc yiem Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic yie daaih bungx laangc nyei. Mv gunv yie ziangh naaiv seix zaangc, yie yaac benx Tin-Hungh nyei. Mv gunv yie ndau wuov nzuonx seix mingh, Tin-Hungh yaac zipv yie mingh yiem Tin-Hungh nyei kuh yiem nyei dorngx caux ninh dongh yiem, benx kuh yiem nyei dorngx. Hnangv nor yie gengh duqv wuonv hnyouv haic. Wuov zanc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nor, gamh nziex daic, gamh nziex daic mingh maiv dorngx mingh. Mv baac ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh daaih, gorngv, ov, yie hiuv duqv nyei Die mi'aqv, dongh zeix yie daaih wuov dauh nyei maengc yiem ninh buoz-ndiev. Yie duqv sienx kaux ninh, ninh bun yie maaih yietc liuz nyei maengc. Yie yaac mv zuqc gamh nziex ninh dingc nyei zuiz aqv. Zuqc yie ndau wuov, ninh benx yie Die, Tin-Hungh benx yie Die mi'aqv. Tin-Hungh suiv yie daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv nor, duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fu fin-saeng duqv aengx dorh mbuo daaih juangc jienv hnamv caux corng taux mienh muoz hnangv naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, hingh jiex, hingh jiex dauh dauh mienv, wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo horpc zuqc daaih sienx kaux naaiv dauh Tin-Hungh, horpc zuqc daaih lorz naaiv dauh Tin-Hungh, orqc, yaac horpc zuqc gamh nziex naaiv dauh Tin-Hungh. Zanc fin fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyouv aengx jaa deix fai orqc, orn deix hnyouv orqc, taux mbuo sienx nyei caux maiv sienx nyei mienh orqc. Koi dangh maiv oc. Yie mv maaih oc, Lai fin-saeng aac. Oc. Laengz zingh, nor laengz zingh. Nor mienh muoz ni mbuo duqv muangx duqv haiz fai jiu tong deix fiev deix, fiev deix nzaangc daaih oc, jiu tong bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Tin-Hungh orqc. Liuz dongh mbuo bieqc hnyouv orqc, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv. Mborqv deix nzaangc daaih jiu tong oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong, mbuox deix orqc, laanh mbuox laanh bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv gan longx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, fai naaiv dauh Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Liuz yietc nyungc hnangv jangx gorngv nor, ei zoux hnyouv mbuo oix zuqc daaih sienx kaux wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor hitv deix mbuo manc-manc aengx hoqc jienv mingh nor, mbuo bieqc hnyouv jienv mingh, camv jienv mingh, weic zuqc ih muonz mbuo kungx jiez gorn gauh kaeqv. Ih muonz mbuo cingx kungx jiez gorn gorngv liemh zeih zorqv gorngv, o, Tin-Hungh liuz nor, mbuo ziouc gorngv, aav, zoux hnyouv Tin-Hungh liuz, hitv deix mbuo aengx maaih borqv jienv nor, Tin-Hungh yiem ndaangc jiex. Hnangv nor hitv deix aengx manc-manc jiez gorn daaih, mbuo aengx manc-manc hoqc jienv mingh gorngv, hnangv nor aeqv, mbuo Tin-Hungh aengx bun Ging-Sou nyei waac njiec daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ging-Sou nyei waac naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz nqa'haav mbuo aengx hiuv duqv gorngv mienv yiem haaix daaih. Ging-Sou oix mbuox, Tin-Hungh oix fiev daaih mbuox taux mbuo lungh ndiev mienh gorngv, mienv yiem haaix daaih. Liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv mienv yiem haaix daaih liuz mbuo maaih maanc aengx borqv jienv mingh, o, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau. Liuz aengx borqv jienv mingh, hnangv nor mbuo ziouc zoux bun mbuo bieqc hnyouv jienv mingh yiem gorn taux setv mueiz hnangv nor mienh muoz. Jangx jienv oc, oix zuqc zimh jienv mingh, oc, zimh jienv mingh hoqc ih muonz se jangv jiez gorn mbuo mv gaengh duqv koi Ging-Sou, mbuo jiez gorn mv gaengh koi Ging-Sou liuz mbuo duqv hnamv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Nduov waac naaiv Amanda Pan ninh gorngv, yie sienx nduqc dauh Tin-Hungh dongh maaih qaqv jiex yiem naaiv norm baamh gen, yaac haih tengx mbuo zoux, haih tengx dauh dauh dongh zoux longx nyei jauv. Ninh gorngv daaih ninh sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, za'gengh zien aqv oc. Laac, yie koi Janx nyei Ging-Sou, nduov waac, Janx, mv zeiz Janx Ging-Sou, Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Nduov waac gorngv ndaauv gorngv camv nyei, nqa'haav nduov waac nzutv zunv gorngv, Tin-Hungh se zien ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, yaac dongh hnamv mbuo, tengx mbuo duqv wuov dauh Tin-Hungh. Daaih gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv nzengc mbuo naaiv, zien ndaauv gorngv camv gorngv mv baac nzutv zunv gorngv nzengc mbuo naaiv, dongh zien ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, yaac haih hnamv mbuo, haih tengx mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv gorngv nzunc baav naaic mbuo jouh mienv, lorz mienv tengx mbuo, zien mienv gunv nduov mbuo, hoic mbuo, mv zeiz gorngv hnamv mbuo, mv zeiz gorngv tengx mbuo dauh Tin-Hungh. Naaiv nzutv zunv se Tin-Hungh se hnangv Guv Lienh fin-saeng gorngv nor se hnamv mbuo, za'gengh haih hnamv mbuo, za'gengh haih tengx mbuo dauh Tin-Hungh. Mbuo za'gengh horpc zuqc, mbuo za'gengh horpc zuqc tengx aqv. Se gorngv mbuo mv maaih haaix dauh tengx mbuo, guangc mbuo nyei zuiz fai, gengh mbuo ndutv mienv fai, mbuo daaih hungx jienv da'nyuoqc ndortv, ndortv, hungx jienv da'nyuoqc kuotv bieqc. Mv baac dauh Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh tengx mbuo, dorh mbuo nzuonx mingh taux tin-dorngh wuov dauh Tin-Hungh. Nduqc dauh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, jang wuov Amanda Pan gorngv nor, za'gengh maaih nduqc dauh Hungh hnangv oc. Aengx caux naaiv dauh Feix Saeqv Deix ninh gorngv oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se amazing, amazing God nor daaih oc. Mbuoqc horngh haic oc, mbuoqc horngh, mbuoqc horngh haic nyei, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yaac maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Wuov dauh dangx taa taa ninh yaac duqv fiev daaih gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh hlo jiex, hingh jiex mienv. Aamen. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hingh jiex. Hnangv naaiv nor mbuo, mienh muoz, oix bun mbuo hnamv taux i nyungc da'yietv oc. Dongh mbuo sienx, dongh mbuo sienx dongh lorz duqv buatc naaiv dauh Tin-Hungh gunv bieqc hnyouv yaac gan longx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Liuz aengx caux jienv dongh mbuo ih zanc ziouc se lorz mv gaengh buatc haaix dauh zien Tin-Hungh wuov dauh, lorz mv gaengh buatc zien Tin-Hungh wuov dauh ziouc se lorz mv gaengh buatc, tov meih mbuo zipv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, yaac sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Fai dongh meih mbuo ih zanc sienx jienv nyei, zaangc jienv nyei mv baac mv zeiz dongh naaiv dauh Tin-Hungh oc. Fai dongh meih mbuo zaangc jienv hnangv jangx ganh nyungc nyei, ziex nyungc nyei zaangc oc, bun meih mbuo zuqc hnamv yaac corng liuz aeqv, suiv bieqc taux naaiv dauh, sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh zeix meih, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, yaac zeix baamh mienh, zeix meih caux yie daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo horpc zuqc, horpc zuqc zaangc naaiv dauh Ziouv. Hnangv naaiv nor orn mbuo mienh muoz oc. Liuz naaiv maaih camv dauh nyei dangx wuonh fin ninh gorngv, O Tin-Hungh, maiv goiv yienc wuov dauh oc. Tin-Hungh maiv goiv yienc. Liuz naaiv dauh dorh Li^laqv gorngv, O laengz zingh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Ziouv oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic, laengz zingh camv, dongh mbuo yietc zungv duqv juangc jienv dengv, juangc jienv fiev waac jiu tong bieqc daaih. Liuz hnangv mienh muoz mbuo nyei ih muonz juangc jienv hoqc hiuv nyei oc, da'yietv norm, yiem naaiv norm hlaax mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh liuz, dih norm leiz-baaix oc, dih norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv gorngv taux Ging-Sou. Ging-Sou se benx haaix dauh nyei waac? Hnangv naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mangc gaax Ging-Sou naaic se haaix dauh nyei waac. Liuz mv nzunc aeqv, mbuo aengx borqv jienv aengx mingh taux yietc norm leiz-baaix nor mbuo aengx mangc taux gorngv, o, mienv nyei gorn-baengx yiem haaix cuotv daaih? mienv yiem haaix daaih. A'jang mbuo gorngv ndaangc naaic Tin-Hungh yiem ganh, maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc, yiem ndaangc jiex, mv gaengh maaih yietc nyungc, mv gaengh maaih ngongh, mv gaengh maaih zangx, mv gaengh maaih mba'hnoi oc. Mv dauh Tin-Hungh yiem ndaangc yaac mv nzunc hnangv nor, mv deix mienv ni yiem haaix daaih? Hnangv nor hitv deix mbuo oix hoqc hiuv, mbuo oix bieqc hnyouv taux gorngv naaiv deix mienv yiem haaix daaih. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv gorngv, o, bun mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv naaiv deix mienv yiem haaix daaih liuz, mv nzunc aqv, mbuo aengx gauh bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo mv dungx la'kuqv oc, bun mbuo zimh jienv, juangc jienv, hoqc jienv mingh. Liuz aqv, a'jang maaih deix maaih yietc dauh mienh muoz heuc gorngv, Setv mueiz tov daux gaux weic deix ninh nyei maaih dauh dorn caux sieqv yiem haaix ndau, ga'kaeqv buatc ninh fai ninh gorngv heuc Norm Bright caux Norm Bo nor, wuov benx COVID nor. Norm Bright caux Norm Bo benx COVID nor, liuz tov daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv nor, hnangv naaic nor tov yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, tov yaac fuqv fin-saeng tengx dangv setv mueiz tengx daux gaux weic oc, naaiv norm hoc dauh. Liuz aengx maaih yietc dauh, maaih yietc dauh dorc yiem wuov jiex Lauv Sipv laangz, ninh nyei, ninh gorngv oc, tov daux gaux weic ninh nyei dorn caux ninh nyaam maaih da'hauv jaax nor, maaih da'hauv jaax liuz aeqv, ninh nyei dorn gengh hnyouv mun haic, nzauh jienv nyiemv jienv yiem hnangv nor. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh dorc nyei dorn yiem jiex Lauv Sipv oc, hnangv naaic nor. Hiuv duqv gorngv Ba'seuc wuov dauh fai dorh, Ba'seuc wuov dauh dorn fai dorn-hlo wuov dauh, hnangv naaic nor dangh mbuo jangx taux yaac daux gaux weic ga'kaeqv buatc aengx maaih ganh dauh nyei fai? Laah, mv buatc haaix dauh, laah, mv buatc haaix dauh, mv baac tov wuov fin-saeng daux gaux weic deix nyei m'sieqv dorn. Biv miz wuov, nyei m'sieqv dorn mv baac benx COVID mi'aqv loh laah. Wuov yie hiuv duqv ninh benx COVID lorqc, yie wuov jiex cing maengx gaengh nzueic ziangh hoc ninh gorngv ninh zaah ninh nyei baengc nor zaah buatc maaih i diuh naaic, maaih i diuh jauv aqv. Liuz naaiv yie zuqc gaanv jienv nzuonx, nzuonx daaih mv buangh ninh lorqc, nzuonx daaih ninh za'naaic biaux mingh huaav yiem ninh huaav haaix dorngx, ninh ganh yiem ninh qongx, yiem biauv naaiv daaih maaih nduqc norm qongx hnangv, mbuo ganh juangc jienv yiem biauv naaiv haaix. Ninh gorngv nziex haiz zorqv daaih bun yie duqv nor, ninh gorngv ninh suiv mingh huaav, ninh suiv mingh huaav ninh ganh nzuonx daaih yiem biauv. Nzuonx daaih nzunc nor maiv maaih haaix dauh yiem biauv nduqc nduqc laah. Wuov i hmuangv naaic hnamv jaax naaic oix zuqc bun nqoi doic lorqc, wuov COVID mv baac zuqc laanh jiu bun laanh. Liuz, dangh mbuo daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix wuov ga'kaeqv nyei m'sieqv dorn oc, biv miz oc, hnangv naaic nor wuov benx COVID. Liuz aengx caux jienv naaiv deix oc, laengz zingh oc, naaiv mienh muoz aengx duqv jiu tong deix naaiv dauh, jiu tong daaih gorngv, mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh se maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Zeiz oc, mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Hnangv nor bun cing gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hanc maanc jiex wuov dauh Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Hnangv nor hitv deix mbuo aengx maaih maanc mangc hoqc jienv mingh gorngv wuov deix maanc ziouv, wuov deix ziouv naaic lungh ndiev nyei ziouv caux jienv ndaamv-lungh nyei wuov deix mienv fai wuov deix naaic ninh yiem haaix daaih nor mbuo aengx maaih maanc hiuv oc. Nor laengz zingh caux jienv naaiv dauh dorc Amanda Pan oc, hnangv naaic nor wuov ga'kaengh haih doqc ndie. Ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic nor, weic ninh nyei fun oc, longc siepv, wuov Michelle nor wuov, longc siepv deix ih zanc caux ndie-sai biauv lorqc, gorngv bun ninh haih nzuonx biauv oc, siepv deix oc. Gorngv tov mbuo daux gaux weic oc. Yie jangx mv nangc duqv laangh, meih jangx duqv fai? Weic zuqc benx hiuv norm bei yiem ndiev bueix jienv ndie-sai biauv. Ninh nyei wuov, ninh nyei nziaamv jauv mbaaix yiem nqorngv-famv. Hnangv nor wuov tov yaac fuqv fin-saeng jangx oc. Yaac fuqv fin-saeng hiuv duqv nyei mborqc dauh fun yiem wuov jiex, heuc Michelle nor oc. Yie mbuo, yie hiuv duqv nyei. Wuov zanc ninh nyei gux mbuo wuov zanc daaih juangc jiu-baang. Yiem jiex, gorngv Amanda Pan nyei fun nor oc, heuc Michelle, dongh ninh nziaamv jauv mbaaix yiem wuov nqorngv-famv oc, ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv nyei nor oc. Hnangv nor tov yiem haaix norm jiu-baang oc, dauh zinh ndaangc fin-saeng yiem Zinh ndaangc fin-saeng yiem wuov norm jiu-baang aqv. Maiv Chau. Yiem Oakland, zinh ndaangc yiem Oakland mv baac ih zanc Maiv Chau ganh nor ninh hlo daaih ninh mv daaih caux yie mbuo mienh mi'aqv. Mv baac ninh nyei, ninh nyei gouv, ninh dorc lorqc, ndau wuov Amanda naaic ninh yiem ndau Fu'jien mbuo norm jiu-baang beiv liuz, ninh ih zanc ninh hnangv nor butv benx stroke hnangv nor orqc, kouv. Mv zeiz wuov Amanda siou douz dauh. Mv zeiz, daaih naaic lunx nyei, daaih naaic lunx nyei gorngv horpc zuqc lunx nyei mv baac bun naaiv nyungc mbuo zungv naaic bieqc hnyouv. Ok, hnangv nor tov daux gaux orqc. Hnangv nor aengx caux jienv naaiv dauh Folin, Stacy se jaux orqc, ninh gorngv caux jienv mbuo juangc jienv mangc nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux naaiv dauh orqc, wuov dangc Wuonh Fin yaac fiev daaih gorngv, o, mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo duqv jiu tong daaih hnangv nor nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, mbuo daux gaux. Fin-saeng yie tov gorngv jiex joux siepv siepv nyei ndaangc. Zingh gau, mienh muoz-doic lorqc, ziex dauh fiev waac daaih gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh tengx jienv porv mengh yaac orn duqv ganh dauh nyei hnyouv. Liuz yie laengz zingh mbuo naaiv, naaiv za'gengh tengx duqv yie mbuo camv haic. Liuz yaac oix orn dongh wuov mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac corc mv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Maaih deix qangx corc hnyouv mbungh mbienv, corc bingx jienv mingh lorz nduov wuov, daux gaux mv longx corc bingx jienv mingh lorz nduov wuov mienh mbouv guaax lorz haaix zoux haaix nyungc mienv nyei jauv deix naaic nduov wuov, tov jangx jienv mv nzunc mbuo gorngv taux Tin-Hungh dongh haaix dauh liuz, bungx hnyouv orqc, bungx hnyouv Tin-Hungh tengx mbuo mingh wuov douc, mv dungx zoux daaih dekc Tin-Hungh aqv. Mbuo sienx liuz sienx wuonv nyei mingh wuov douc oc. Mbuo naaiv oc, laengz zingh oc. Hnangv naaiv laengz zingh orqc, wuov Guei Liemh fin-saeng gorngv taux naaiv nor, yie aengx tov jaa deix dien orqc, bangc naaiv norm qangx jaa deix dien jiu tong caux mbuo mienh muoz caux sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Mienh muoz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc gan Ging-Sou nyei waac fai gamh nziex Ging-Sou nyei waac fai zuotc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz cuotv liuz Ging-Sou nyei waac, dongh ndau baamh gen lungh ndiev mienh, dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh ninh mbuo mangc, dongh ninh mbuo gorngv cuotv daaih nyei yietc nyeic heuc mbuo oix zuqc zoux orqc, hnangv pou-tong nyei wuov deix, dongh ninh mbuo wuov oix zuqc zorqv sopc, zorqv faan mbouh wuov daaih ndoh mbuo nyei biauv gaengh ndaangc bieqc wuov deix fai? Naaiv deix mbuo cin maanc cin mbuo mv zuqc zoux orqc, mbuo mv zuqc zoux liuz ih zanc dongh longc jienv jiex orqc, maaih ninh mbuo mangc, oix zuqc zorqv wuov hongc siqv daaih naetv mbuo nyei biauv, nyatv mbuo nyei cie orqc, naetv mbuo nyei biauv buo bieqc nyei gaengh. Cin maanc cin mv dungx zoux oc. Weic haaix diuc? Se gorngv da'yietv mbuo zoux orqc, benx yietc nyungc dongh wuov mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh naaiv dauh Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hanc maaz hingh jiex wuov dauh orqc. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc aengx zoux naaiv deix jauv. Liuz da'nyeic se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, bun qangx mbuo koi gaengh jaax jouh bun mienv haih daaih zoux nyauv mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo hmuangv doic fai bun mbuo nyei fu'jueiv haih butv baengc fai orqc. Hnangv lengc jeiv nyei maaih yietc dauh dorc gorngv, haaix zanc youc maaih gu'nguaaz-fun orqc, yiem jienv biauv yaac butv baengc sin jorm nyei, dorh taux ndiev ndie-sai biauv wuov yaac longx nyei aqv orqc. Haaix zanc aengx dorh nzuonx daaih, aengx butv aqv, sin aengx jorm aqv. Liuz yie naaic gaax orqc, naaiv dauh dorc maaih hnyungv yiem biauv fai nor? Jangx zuqc gorngv, o, ninh mbuo zorqv naaiv deix hongh siqv orqc. Mv zeiz ninh mbuo naetv, mv baac aengx mienh naetv orqc, ninh mbuo doic naetv. Liuz ninh mbuo zorqv hongh siqv naaic, ninh mbuo aengx dorh mingh bun mienh sipv liuz mienv, mbuo aengx dorh daaih naetv mbuo nyei biauv. Haiz liuz zoux bun mienv maaih qangx bieqc daaih nyauv zuqc mbuo nyei hmuangv doic, nyauv zuqc mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv orqc. Liuz haih zoux bun ninh mbuo butv baengc. Liuz yie heuc ninh mbuo daux gaux, zorqv naaiv deix ga'naaiv zorqv mingh guangc buov, daux gaux nyiemc zuiz tov ninh ganh tengx. Hnangv nor ninh mbuo zorqv naaiv deix guangc liuz, longx nyei aqv orqc. Hnangv naaic nor ninh gu'nguaaz-fun longx nyei aqv. Wuov hnoi yie mingh taux, o, ninh gu'nguaaz-fun longx nyei aqv orqc. Ninh gorngv, o, gengh dorngx zuiz baamz zuiz zuqc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic mienh muoz, mbuo sienx kaux naaiv dauh Tin-Hungh, mbuo jangx jienv mbuo Ziouv oix zuqc bungx hnyouv, bun nzengc mbuo hnyouv zaangc naaiv dauh Ziouv, taaih naaiv dauh Ziouv. Liuz zoux ei, mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac, dongh njaaux taux mbuo, dongh mbuo oix zuqc zoux nyei. Mv zeiz muangx baamh gen, muangx lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo mangc cuotv daaih gorngv orqc, bun nduov baamh mienh, nduov yietc zungv lungh ndiev mienh dongh oix zuqc zoux ei naaic. Mbuo mv zuqc zoux ei jienv ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor tov juix waac bun taux mbuo yietc zungv sienx mienh, sienx nyei mienh orqc, duqv haiz orqc. Hnangv naaic nor, cuotv liuz naaiv waac juix nor, norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng daux gaux oc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Dongh Diex Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou, hiuv taux yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh seix lungh seix ndau, seix maanc muotc, benx ziangh maengc nyei Ziouv, yaac benx yie mbuo maaih maengc nyei gorn-nyuonh, yaac benx nduov dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo wuov dauh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih zeix yie mbuo daaih, zuangv meih, zuangv jienv meih fangx zeiv zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei njang ziux bieqc mienh camv nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh maaih hnyouv nduov wuov lorz meih, sienx kaux meih, yaac zaangc meih, bun yie mbuo maengc meih Ziouv Tin-Hungh ziux goux, liuz bun yie mbuo haih duqv nduov wuov ndutv yie mbuo nyei zuiz-nipc, dongh wuov meih hnangv dongh maaih lingc maaih leiz nduov wuov haih guangc yie mbuo nyei zuiz, liuz mbuo haih duqv baengh orn njien-youh, yaac caux Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz, maaih Ziouv nyei qaqv nyei lingc ziux goux. Yie mbuo yaac mv zuqc mingh zaangc hieh goiv mienv la'haaix bun ninh hoic yie mbuo, bun ninh nduov wuov daaih muoqv yie mbuo, zoux doqc yie mbuo. Yie mbuo yaac mv zuqc mingh zaangc haaix nyungc zienh fai baamh mienh, dongh wuov mv zeiz dongh seix lungh seix ndau wuov dauh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh hnangv dongh wuov puix duqv yie mbuo zaangc, puix duqv yie mbuo sienx, puix duqv yie mbuo bungx hnyouv meih. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec Ziouv, meih hiuv nzengc yie mbuo nyei maengc, hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic yie mbuo nyei gorx-youz dongh qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo bungx hnyouv meih Ziouv, ninh mbuo nyei maengc caux ninh mbuo qiemx zuqc nyei qangx, maaih baengc maaih naanc zingh nyei qangx, bun Tin-Hungh nyei hatc maaz duqv hinc cuotv tengx oc. Naaiv yie mbuo daux gaux weic naaiv norm mbaiv norm mbo ih muoz ninh mbuo benx COVID mi'aqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac sienx gorngv meih Ziouv Tin-Hungh zungv oix bun ninh hingh jiex norm baengc, liuz bun ninh haih longx kuh yiem nzengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx lingh jiex nyei Ziouv, maiv haaix nyungc meih mv haih zoux, nyungc-nyungc meih zungv haih nduov wuov tengx. Yie naaic yie mbuo jiu bun meih, yie mbuo sienx kaux gorngv yie mbuo weic naaiv norm mbaiv norm mbo benx norm baengc haih duqv buatc Tin-Hungh wuov domh qaqv. Ih hnoi mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac liuz haih duqv zorc longx deix ih muoz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov bungx hnyouv weic Ziouv Tin-Hungh, juix ninh mbuo ih muoz bun Ziouv oc. Yie mbuo yaac daux gaux weic nduov wuov Kaeqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn Kaeqv Nziex, ninh yaac fih hnangv nyei nduov wuov benx COVID mi'aqv. Mv baac yie mbuo yaac fih hnangv nyei aengx bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih lingc maaih hatc maaz haih zorc duqv ninh longx, yaac bun baengc haih jiex haaix dauh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac sienx kaux meih Ziouv nyei domh qaqv, yaac duqv Tin-Hungh oix zorc naaiv Kaeqv Nziex longx daaih. Maiv haaix nyungc hoic zuqc ninh nyei nduov wuov jaang fai ninh nyei gu'nyuoz hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh duqv longx siepv nyei oc. Yie mbuo yaac daux gaux weic nduov wuov la'sipv laangz nyei dauh dorc nyei fu'jueiv, dongh wuov ninh mbuo maaih mv bieqc hnyouv doic, maaih da'hauv hauv maaih nduov wuov, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux Ziouv Yesu, dongh wuov guangc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo laanh haih guangc zuiz bun laanh, ninh bun ninh mbuo haih laanh hnamv laanh, bun mv kangx jauv, bun Saadaan maaih qangx bieqc daaih coqv lunc, bun ninh mbuo nduov wuov jaa maaih win camv jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun Tin-Hungh nyei qaqv duqv hingh jiex nzengc, bun ninh mbuo duqv laanh hnamv laanh, weic zuqc benx muoz-doic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, maiv haaix nyungc gauh camv jiex nduov wuov Tin-Hungh nyei hnamv, dongh hingh jiex yietc zungv waaic nyei jauv, hingh zuiz zuiz, guangc haih tengx yie mbuo guangc ndutv zuiz camv. Se Tin-Hungh dongh hnamv yie mbuo dauh Ziouv, dongh nduov wuov korv-lienh yie mbuo dauh, yie mbuo gunv yie mbuo ndongc haaix waaic, Ziouv zungv guangc zuiz bun yie mbuo. Hnangv naaic yie mbuo haih guangc laanh guangc zuiz bun laanh duqv, weic zuqc weic yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac daux gaux weic ndau wuov dauh muoz dongh wuov ninh benx stroke. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh, tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx ninh duqv ndau wuov Michelle haih duqv ndau wuov Tin-Hungh fingv ninh nyei nqorngv famv, fingv ninh buonv-sin, henv jienv faaux bun ninh haih da'nqaang daaih yangh jauv gorngv waac la'haaix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo sienx gorngv mv maaih nyungc dongh wuov Tin-Hungh mv haih zoux. A'naaic yie mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh bun naaiv Michelle, bun Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh maaih nyungc zuiz, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi, bun ninh duqv ndau wuov Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux ninh, liuz cing-nzengc daaih. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh aengx fingv ninh, tengx jienv ninh muoz-doic, cien-ceqv, hmuangv doic, yaac dengx jienv goux ninh, maaih bun hnyouv qaqv ninh, bun ninh maaih qaqv henv jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux juix yietc zungv deix jauv-louc mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei buoz-zaangv, bun Ziouv ziux goux yaac dorh yie mbuo, yienc yie mbuo, weic zuqc Ziouv hiuv nyungc-nyungc. Ziouv benx Tin-Hungh dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dor-ziec sienx kaux meih, yaac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng daux gaux weic nyei sieqv dorn hnangv daaih, ninh longx deix lorqc, laengz zingh. Daux gaux weic ziex dauh oc, tov Tin-Hungh dingc. Laaih nor se ih muonz mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc. Dinh naaiv leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Buangh doic nor se mienv nyei hungh se haaix dauh lorqc? Gorngv taux mienv nyei jauv oc. Ging-Sou ndaangc oc. Gorngv taux Ging-Sou ndaangc fai? Gorngv taux Ging-Sou ndaangc oc. Nor dinh naaiv leiz-baaix mbuo buangh doic. Naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Liuz naaiv dinh naaiv leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv laah, bye bye oc, bye bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux gong bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh. Mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zengv muoz yie gorngv, ziangh dienx, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv kunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh dienx. Weic Ziouv ziangh dienx, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh dienx, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv kunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh dienx. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh dienx.